Ini silih pun layang. Sungap pun. Mangkin beli sampun maan, mriki bakal naik ka genah tiang ring gedongan. Nyanan rauh ibu kan beli masih picang, masih kesaktian ibu, eh. Hacai! Nah, Ratna Mengali, saja nyai. Sing. Yan wake mai yen anda ka jagat Dirah sing ulap kaping ketiga nyai. Beng mewang apa nyai lah. Ane mula tiang wake sing ada den. Ne pusaka nircaya lima kelawan nircaya lima. Ampura titiang. Ne jani sing liwat raos. Cucak ne jani mumpung senjata di suka punuk pati. Maka wali ke mana? Alah! Alah! Ampura, ampura titiang. Jalan pipi jua tangkil. Ada berasa di penangkil. Arang sesuunan titiang, medal-medal Palungguh Cokor I Ratu. Wadi amparan kita datang sarutan pawari Prapta Paliwara. Titiang tangkil Ratu, kaon pamargin Ida Yana Ratu. Nawang kepok pangampura. Titiang ngojah atur Ida Yana Ratu. Singgih Ibu, Ibu titiang nunas agung pangampura Ibu. Tan penak luir Sang Hyang Raditya, sinaputaning andakala tan pateja kanang urip menawa kana hati nanang. Sakit titiang nénten sepi. Sakit yukti manah titiang mangkin Ibu. Taun titiang dados putrin Ibu, Ibu. Lurus patut urip titiang. Nirguna titiang dados putrin Ibu. Maurip riki ring jagaté durus padem titiang Ibu. Karya di satranaké ngalih. Wadia! Paliwara! Inggih titiang Ratu. Menawi ada kana kakang Indu Pita, dadi sunun tua tawan-tawan tangis. Madaking pisan sakadi baos I Ratu, wénten suksekel ring kayun Idané sané mangkin, Ratu. Oh, Om Sunun Kudiakaratna Mangali. Nah, to cening, cening Ratna Mangali, anaké Ika Déwané. Menawa ana wong wani lawan kita, lah pacare lawan lawan. Mirib bang ibu ada anak bani tekening ragané déwané, matur i déwa jani tekening ibuné. Ampan suka kalawaning duhita, suta maka cinane. Kapan jené belah i déwané mimi anaké ngelah buka i déwané. Ayu kita bungep keblok. Hati yang parah. Oh, sakta kampando. Sané ngawinang Ida Hyang Sungsut duaning pusaka duéné sampun kapandung antuk Empu Bahula Ratu, kaplaepan Ratu, Ratu Brahmana. Prasida didang duén Ibu. Kémaon nika wantah pelih sané ngranayang Ibu. Punapi titiang mangkin, Ibu? Uli kalaning tadah kebay. Wadi! Apa? Ratna Mangali ing adija. Nong cening Ratna Mangali, Déwa. Apanana ping ruping trinini ragi butuh. Apajar lawan kéto. Tan kamu beruk tinggalika. Sing té Déwa inget. Kénkén baos méméné tekén Déwa. Ayu, kéto wira, amajaraken lawan pertakan, apanana pusaka diraki buta. Sing dadi Déwa wéra tekén pusakané to, saling ngekeh nyet. Welin Déwané panjaké sing dadi nawang. Dudu kita nanaking walu nata ing dirah. Sing saja mula Déwa, okan méméné. Kayang nyai masih kéto. Ada sing duka, sing. Ingin ngiring kanak mémé. Sing apa matur? Nek awak kéké buah nek. Terus pateman, titiang mangkin Ibu. Nyalin manah titiang maurip kadi mangkin Ibu, asapunika Ida Anak Ratu. Lawa kelawan wewekeyan ayu. Nanging Diah Ratna Mangali. Ayu tegita. Artawan-tawan tangis kaya mangkin. Nah, cening Ratna Mangali. Suud di Déwa mento metetangis, cening. Yan mingkini ulah sira Empu Bahula. Tan pindah. Aja jatah kenang tang pageni di setengah jual. Yén kéné ké polah iyané I Bahula, tan penah iya nangtangin api ané sedeng gedé iyané. Ulunian mangki. Yan tan repap bawu kiwa tengen, mastakan irang kudu magelengan ing sini dari tan muna rasta pakai di kiwa dadi nira. Yan sing pegat nyén tangan méméné kiwa tengen kanti prabun mémé dadi pembiang mémé sing ja bakal suud nindihang anaké buka Déwa. Iya, tu makusara melah kulian pianak, jelék kulian pianak. Wantah madaging pisan sakadi punika, Ratu. Mangké paliwara. Ai, nggih, titiang. Cina kena baktin lawaning sira walu nate ing pinggiran. Nggih. Titiang wantah subakti ring Palungguh Iratu sané mangkin sampun nampi pikayun Iratu. Yan tan sida walu nata ing irah, amak pagri kawiyajanan, nanak sira Empu Bharata, tan suka sajan sira walu nata ing irah. Yén tan prasida Palungguh Iratu mangkat jani kawisésan, okan dané Bharata tan nyedang kaya. Atangiu, nanak, atangiu. Tangi déwané. Ulunian mangkin. Wah! Peparengaken. Tut beli lapak sira walu rati inilah. Tumuju marwenten ing sétra. Wipraya amita sih kelawan sira. Hyang Hyang ning Durga Birawi. Sang Hyang titiang ngiring palungguh sapunapi ning para sisia duéné. Kéwala atag kanang sisia prasama lamakane sida pepareng ajuka tumut. Pepareng marwenten ing sétra pepajar. Sang Hyang titiang Ratu, lurus-lurus meneng palungguh Iratu lumut. Sini. Sisian, sisian walu nate nira. Lene, lene rarong buyang maisa danu. Merangkit. Ah, deh, cara sisian-sisian Ida Hyang Betari. Wala nata anake buka nyai. Lena muang leni nai sempret-sempret iban nyai ne ngalang tangkil ring Ida Betari. Merangkit gelis sing manik. Onyang makénkén murub ngléak ka salon marebonding sisiang mémé. Wénten sané marebonding, wénten sané jaman mangkin mapotong poni. Ya, umatur ingat kalawan sira Rati Dirah. Nah, jani suba nyai ada dini, matur tak nyai kén Ida Sesuunan. Inggih Ratu, atur para sisiané. Inggih Ratu Sesuunan, wénten napi ngesénin titiang dados mangkin sareng sami mriki pedek tangkil? Om sisia mirah dipun kecita para sami. Nah, kenyai para sisia-sisia méméné ngajak makejang. Mangké waka kena telinga telenga nak kena ujar sira wanu nakini lah. Jani bébék nyén kuping nyainé maka dadua. Belang nyén mirengan, kénkén baos Ida Betari. Apa luir kageseng tatu geni ajaran saya tinggi. Apa jani kénkén dia sarana kageseng ban geni ané liu? Kayun méméné buka jani. Ane pamitan irahipun tekayuan. Lamakan niki ke situ. Amawala segera. Uri orang panjang. Itu. 70.000 kali kuda gitu, nah, 70.000, tabung, tabung. Oh, dia pala nalep, tan nalep, ingat gitu. Kénkén, nyak apa sing, Nyai? Awasan, kuda. Oh, benar. Ya, 10.000 kali kuda tuh yang 10, gaji 7.000. Ai, jadi dia. Antayan garjita sira wangunata. Ledang-ledang pikayun Ratu. Yayan samangkana. Nah, pada tunggalaken tri paramanata, peparengaken abitesik lawan sira Hyang Durga Bhirawa. Nah, né jani ajak makejang pada para sisiané, tunggalangin adnyanannya ida jani, lan iring Ida Betari, nunas ica, nunas panugrahan temu kén Ida Sang Hyang Durga Bhirawi. Lo, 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 anteka kena, anteka kena. Nah, kalautan-lautan pada kingkinan iban nyainé ngajak makejang. Jani suba dadi apa nyai bisa jani suba edengan? Sampun reki. Ah, pakai dulu, Bang. Sandi kala. Sampun sandi kala. Hyang, hyang, ning anu luwuh paruwenten ing sedera ganda, man. Apa niaya teki patih pakulun parek rijeng paduka Betari. Wiparaya kapinta saraya kanti. Ratu, sané mriki pikirin pagulunan séta. Yang walu mata lautan. Nasika, nasika, paduka Ratu. Lambakane sih paduka Betari mawekan paduka. Sida boras sira lanang kuparan marang sira. Jenis jenis lépon layah. Sungar lembut jenis sisi. Menawa patuh wantah gereja. Putih-putih bisa di dalam mereka sini anggota. Bapak Patih Pengulun sampun ngaturaken kanang tadah. Lah, tulungaken. Ayo, kami lalu, ayo. Tuntunaken wateking Patih Pengulun lama kane sini. Manguaken kanang. Saking niki para pelaku ngajuki. Apan sira Sang Hyang Jagat Wisésa, metu ring bayu, alungguh ring bungkah adnyana sandya. Sang Hyang Antara Wisésa metu ring sabda, alungguh ring madyaning adnyana sandya. Wah, Sang Hyang Antara Wisésa metu ring sabda, alungguh ring madyaning sandya.